K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Toja' naq ke'wulak rik'in li Jesus jun ch'uuteb' aj Pariseey ut aj tz'iib', ke'chalk chaq Jerusalén, ut ke'xpatz' re: K'a'ut naq eb' laatzolom neke'xq'et li k'utb'il chiqu xb'aaneb' li qaxe' qatoon? Xb'aan naq ink'a' neke'xch'aj li ruq'eb' naq neke'wa'ak. Chirix chik a'an li Jesus kixb'oqeb' li tenamit ut kixye reheb': —Ab'ihomaq ut chetaw xyaalal. Maawa' li k'aru naxtzeka li junjunq natz'ajnink re, a' b'an li k'aru na'elk chaq sa' re, a'an natz'ajnink re. Toja' naq eb' li xtzolom ke'jilok chi xk'atq ut ke'xye re: Ma nakanaw naq eb' laj Pariseey ra xe'reek'a naq xe'rab'i laawaatin? Li Jesus kixsumeheb': —Chixjunil li awimq ink'a' awb'il xb'aan linchoxahil Yuwa' taamich'manq. Kanab'omaq xb'aan naq mutz'eb' ut aj b'eresihom mutz'eb'. Ut wi junaq mutz' naxb'eresi junaq rech mutz'il, chi xkab'ichaleb' te't'ane'q sa' jul. Raatin li Qaawa'.